Legal, isso. Eu ndizogqiba ndihamba noSamF. Xelela mama zophila nguwe. Andizulwa ndizothuka mntu zihamba nje lamadoda phinde ndibuye ndizolala ne ngathi andimoshanga mos ne kandithuka mntu kandilo bonile nawe ndiyabuya kodwa sheke kakuhle bomntanam yo. Yho, shinithi xom, utheni nalo sisi? Loo nto uyazithanda into zalapha. Bakabuzile, yho, mamgobhozi, bantu becawa. Hayi, uzandidika mna. Ndizawufuna ngazi apha kule ndlu mna. Yho, Molweni mama. molo bhuti. Njani namhlanje? Siyaphila mana khonto, uyaphila nawe bhuti. Hey sisi. Ndiyaphila manje saba khonto. Cha kuba mandi mosixa sesihleli ngoldobo ngokuqhubeka. Man, ndiyava. Yho, kuyama nala ntsholo yenu nijoka manje. Joka mandi, hawu khona umtshana musem. Sem wayicula kana sesikolweni sisi. Ya xa siphethene kwimicimbi eminje ya. Siyaqola kakhulu. Otherwise man sisi hayi andiphazamisa. Awungaqhoma. Hawu ngathetha bhuti okanye uyedlula. Hayi sisi man ndiyedlula. Kodwa wena sisi wam ndifuna unantsika man ndiphinde ndixolise kakhulu man sisi wam. Ngala mcimbi besikhe. Hayi wethu uyuhanda kuxolela manzi bana walo. Into walokuncocola uxolo uyaxolela. Xole sisi yazi kwincwadi sombhalo ikhona indawo phaa uthi xokona ndiyazi emnqamlezweni ikhona ebethelela but waxola ilizwe laxola so yazazi neBhayibhile. yazi sisi hayi akhonto awungaqhoma ungaqhoma. Hayi hamba kaloku thina umile. Hayi zawuhamba sizambi ndifuna mani mamela manjonga mani Mary ke sincokola njengabantu abakhulu. Ndiyayazi simoshene mani isithanda sami kakhulu mani yeqonda. But eyona nto ndenze yonke laa nto into engaphakathi kuMary ngawe. Into engaphakathi kuthela njani ngoku? Sentsho like Mary sometimes singamadoda siyareacta Mary ngendlela uyayiqonda ufumaniseke uba uthando lwam ndilibonise rough. Hayi bhuti. So Mary endigqibeleni ke uLeah ngumntana kuwe xa sinoyibeka phambi kobuso kaThixo. Hayi ke ngoku azihlangani mntasekhaya. So ke ngoku ibingaske no mna mind for uba yena abe ngunumber 1 endibize ngelo esilokho sosandika ixesha lam yeqonda. Hayi azihlangani kaloku mntasekhaya. Mary man From bad to worse. Yabona le ngoku zanayo. Hayi shema ihlangani nami. Uxolo. Xolo mntasekhaya. Andinabo abo bantu. No ungacinga Mary. Ayicingisi mntasi. Ayicingisi ibhuti wami. Ayicingisi. Ndiyaqonda into bangaba noLeah aniqondi bangayithanda and ingathi ngizamxelela. No sumxelela uLeah understand uLeah understand mama. Ake soze understand lento. Manantsika ke Mary ndikhambe kodwa ibiyinto nje bendingafuni ndiyabe ndingayithanga fafa kuwe le kuwe neqonda thanda sami. Hayi ndaze ndavelelwa. Hayi bhuti okay. Ucinge kodwa Hi Maggie. Uthi le nkwenkwe kaMary nale. Emfana. Akancile. Hey. Shukuma wonke. Fana. Bafanasi. Endoda. Kaphiso.
Nemali. Hey, uyi-waste. What a waste of a man. Hayi. Ke sana lami. uMary njebe ezimisela gqithi ngawe. Kuthiwa wolukile uyindoda. Kodwa usenezimbo zobukwekwe. Zambonisa zamkhupha ishori. Nonsense. Hi sisi. Hi sister B. Alright ntombi. Alright sani ngoso alright nawe. Hey ntombi siyacinga kushushu cha. Hayi wethu kushushu phandle. Yokushushu. Ngelanga andikuphi inhlanzi manzini sana. Yiwajoleni. Hey benza uthini na? Benza kubuza into kuba ubutata lapha uthe cwaka nje. Ndiyamazi kaloku kho yena kubakho nje umphithi. Ndiyafika ngokubona ndiqonda mama ndiqoqoshe izitya. Ndiyafika ngoku. Ndimshiyile pha kudade wabo. Kudade wabo? Ndimshiye pha. Ndiqomba mna ndifuna uzoqoqosha apha kaloku uthe xaka. Udade wabo lo waye kuye ngoku ke kuzafika i-down time apha. Akuye sister B. Okay. Akho nto ke kodwa. Sisakhondo wethu akhondo andibawoli neti namhlanje ndibawula nje into ebandayo. Idrink. Sister B. Coke. Awunayo iCoke? Okay, it's fine. Hayi yeke wethu. Hayi wethu andiyena babe ndibona ubody tuna kodwa ndibona umfana ofana nalo wakho. Kodwa ingathi nguye. Phi ngoku? Pha apha ngakwakho apha ngasethaveni. Uthini na ngoku sister B? Ndasekhaya imeko akuzo ndanewari. Imeko akuzo ndanewari unxilile uzichamele ukwamantombazana ndifike kwamantombazana ke ona bewehleli bonke uselwa entozi green la bottle inqindilile lento iduru bekuselwa yona ke caba bayaselisana omnye akasamphuzi mntasekhaya ungamamela kaloku sisi ungasusu ihlangama indoda inje yani uyaqonda uyabona so ke ndaqonda hayi ke ngoku tata buza ba guys ithini into uyaqonda ndibuza lamantombazana ubuza kuwo ngoku ndibuza kuwo kaloku ba hayibo ithini into kaloku mina bendisiza apha kakade uyaqonda athi lamantombazana ayi indoda yami choy one indoda yami ndithi njani ndoda yakho njani indoda yesihlobo sami le sister B ungathi mhele ngempama injakazi hayi sisi uThixo kafuni njalo nawe uyayazi lonto leyo hayi nawe uyayazi kodwa ayiphumi kuwe lento uthethayo hayi ntombi udlame ndithi kuwe bathathe kwamali ibilapha kuye ezipokothweni ke kaloku ndithe ubagxotha wathi omnye kaloku asoze ndihambe ndingenanto Dathi mntasekhaya andiyazi bandigqibe ntoni nomuntu wakho but ke ngoku fokofani ngoku kuthena zakwenza uMQ womuntu njengo wena sister B xa kuyonibonisa le ndoda imali ngichamela kona xa kuyonibonisa le ndoda kule ndawo leli kuyo unuka qhu into unuka iqhutsu akanxiba kwazihlangu uyaxoka ndithi imeko akuzo ingathi 40 sister B andifuna ubona ezo pictures sendifuna uzibonela hayi ke amehlo wami uviwe masike siye masambe uzofuna ukuhamba nami masambe ndiyaleqa lapha endlini sekhaya ndifike ke kukho amantombazana ababili becaba bebesela bonke esetshwa ephathaphathwa kodwa ndileqa lo mantombazana ndathi hey thini fuck off apha yithini fuck bathi xolo sisi sister B khawubambe net lo ndawo hayi nami sisi bese ndikuxelele bakwenzeke the baby hayi sana ngugame tool umenzayo iza baby iza mntwami yini bethuna khawuka uyeke wena yonyinyi into sisi kaloku yinyi ntoni suka uyaqala uba nto onxileyo ngobhebi wami uthulule bhuti myeke nebakumvuthululanga bawufuna umbambe ezimpundini Jane bawuthangisa Leza. hey ndoda bantwana ayibonani inkunzi kama eyiqeka libambi sambiya kama yeba khela ifoni ndikenda ngifone ifoni yakho phone nayifumeli man konze njani ngayo Ayinengxaki. yeba khela ndiyakhala man akho nto phofu kuwe Khala ngomama. akhala ifoni ne akho
ukhofu uyiqatlele eziko mfowethu phawula no rice makhelwane kanye umilimili unibhokozele netswere makhelwane le moto hey imali yami iqole kule moto manje iqheke exhaust ngoku imali yami andifuni imali makhelwane noma unibhokozele nje ntwana ye-rice hayi makhi abana nabantu kavele esikoleni vele bathathe yonke come on hey cabanga mama hayi gqirha libuza mpela ndlela right makona ngakuwe uphindile jonga ndisendleleni ngoku ndisendleleni okay jonga nxa ndifika apho ulungise rice ulungise beef tokwe ulungise namazambane nemayonnaise futhi nelakhisti ube khona apho lo rice noba 10 kg ikhona umuntu enzawenza ngalo rice makhelwane so siyeka sendilate okay camako bayibona ntathu camako Yay! Fulani bangana abadala. Fulani bangana. Hey, gqirha libanjwe mntwana. Yebo. Ukhona kalungu. Ukhona baba Khosi. Yazi ufike libe ndibhizi ngofona yo. Lokho abasuka ngapha yani bezonyangwa nabo. Baqhawusa lento. Usenje lo mntu? Jini yambo? Hey, sana bethetha ngaso, neza bethetha ngaso. Okay, Makhosi. Silungisile Makhosi. Hey. Abadala amadodana ngathi ngapha komntana. hayi zoni mama mama Wathi uphendule imama. Uzoba right mntana. Uzoba right. Nazi Makhosi. Beka phansi into ezigqaza nantuka. Asibanjwe siphelele. Siphelele Makhosi. Yandisijonga. Thini? Ibeef tokwa ayikho kodwa. Kodwa inangxaki. Ayinangxaki. Nantuka. Nemayonnaise ulibele ukha uyifake mama. Okay. Hayi ndiyabulela mama kodwa ke. Bandiyicela indlela ntatha icela bandileqa ngasendlini. Njalo nje Makhosi. Ngofika kwami apho uzophila umntana. Ngofika nje kwami yazi mina ndinamandla kakhulu. Njo. Ngofika kwami ngiyaxelela mina. Hayi Makhosi. Ngikufonela ba. Kulungile Makhosi. uyalwa mama tene ngiqhwaba Mina magqirha kho bezofuna ukugutya xaluka. Ndimbizele wena mna ngoba uhleli uyanqila. mana ndiguli man tene ngiqhwaba ngo Kaloku uyakubonisa ubuzawuphila. Uzoba right uyeka utywala. ngamanqhwaba Chili, wakolibona bigqirha livasayo. Hayi kodwa baby hayi solala Masambe loo nto sonke ngibhodlelwa mna. wondle lebhedi Hey, hayi sana.